Mrḥba bikum lḥbab n lgimar tamazirt ɣ llɛba-yad daɣ n Black Desert Online. Iɣ nudr matalan ɣid ad nkcm s llɛba. Ɣiklli tsuggit ɣid ɣ ssit, hati llɛba tlla s lflus. Iɣ nudr matalan aniɣi. Ɣiklli tsuggit ɣid ttaman-ns ha 31 uru. Ar akk 4 uru ɣ usgar. Walakin nukni bṭabiɛt lḥal ra nlɛb llɛba-ad, ad ak-mlɣ ṭṭariqa lli s ra stt tlɛbt fabur bla taryalt. D tlla yat lḥajt yaḍni ɣid, waxxa akk tsɣit s lflus, llɛba-ad tga mamnuɛ ɣ ddwal lɛarabiya. Walakin nukni ad ak-afɣ lqalb manik as ra stt tlɛbt ɣ lpisi-nk fabur, txdm kulci wadat. Ad nacki s google.com, ra tketbt gamesbd.net, gamesbd.net. Tumma ra nadr f, oui, nqql yan imik. Idan lmawqiɛ-ad ɣilad ɣ ra ncharji llɛba n Black Desert lli rad aɣ-ixdm bla lflus fabur, sul rad txdm, yaɛni waxxa nlla ɣ dawla ɛarabiya. Idan awal cay ixṣṣa ad tskrt huwa txtart lluɣa ɣi, dark ɣid l'anglais, mu ɣid lfransiya, ɣid l'anglais dark illan ɣid dɣa yaḍni, d lluɣat yaḍni. D ad nsjjl ɣ lmawqiɛ huwa llwel, idan ṭṭariqa lli bdda. Trad id ackt s ɣi, ra nadr f click here to register. Rad nackt s ɣid, ɣid ra gis tskrt ism n lḥisab-nk lli s ra nkcm s llɛba, tumma lbarid iliktṛuni, kalimat ssir, lmot de passe, ɣid ad tɛawdt nfs lmot de passe, nackt s ɣid tskrt gis lbarid iliktṛuni-nk, imma Gmail, imma Hotmail, ɣiklli bdda, nacki nit s ɣid nskr gis lɛalama. Ar ka aɣ-tban dika taxḍart ɣikad, fa ad nadr iɣi f lɛalama, ng lɛalama ɣid, nadr nit register. Nqql s imik. Inna ɣadi ṣafi ntsjjal, fa ɣid xtad llun axḍar, ɣir ad nacki s ɣid ad gis nara nfs lmɛlumat. Yasin Kinji, tumma kalimat ssir lli s ntsjjal ɣid, nadr nit i login. Atan ɣid luqt nadr matalan ad tbadlt lmot de passe, ra tadrt i change. Ɣid ra nadr i home, haka bac nuri ṣṣafḥa rraisiya. Ɛad akud ad ncharji lbarnamj n llɛba, iɣwad ad nadr i download ɣi. Mubacaratan ad ak-d-ifk lbarnamj n llɛba, xtar man ddusa ɣ ra t-tluḥt, tadrt nit i save. Ad ak-d-tban tcharji ɣi. Ad ukan icharji nadr show in folder. Waqt nudr show in folder ad aɣ-d-iban ɣikad iga WinRAR. Fell-as nkliki bac ad as-nskr فك ضغط. Ad ukan nrẓm ɣikad nadr ugayyu-ya, nadr nit i finish. Dɣya. Nḥiyd ɣaya. Idan ad aɣ-d-iɣam ddusya s ɣika. Idan ad aɣ-iban ddusya s ɣika, ad fell-as nkliki, nkcm sis. Idan ɣwad iga lbarnamj n llɛba, idan ad t-nstalli. Fell-as nkliki ɣika, yes. Iwa fell-as nkliki, nqlb s imik, ad aɣ-d-tffuɣ tad llɛba, ra nskr ok. Mbeɛd ad txtart ɣid lluɣa lli trit. Ɣid ar tklikit ad txtart man lluɣa trit. Lfaransiya. Idan ki ad tt-ajjɣ f l'anglais. Trit ad txtart ddusya lli ɣ ra tluḥt llɛba, ad ar tskart ɣika. Txtart ddusya lli ɣ ra tluḥt. Ad akk nxtar nukni yan. Acku ur iɣ-d-ibayn, ur ixtar ḥtta yan. Idan ad nskr nftu s disque local C. Yak, rad nacki s ɣi. Ra nskr nouveau dossier, ra nskr new wala nouveau dossier. Wala nki folder. Idan ɣid ra smmaɣ matalan Black, zɛma ssmya n llɛba. Idan ha ddusya ixwan. Idan ɣwad ɣid iga ddusya ixwan, ad rɣ nit i select folder. Ad rɣ nit i ok. Ad aɣ-tɣli xtad, ad as-nqql imik, ad aɣ-tɣli xtad, ad nadr allow access. Idan nadr ok. Mbeɛd ad aɣ-tbayn lparti-ad preparing files. Ɣilad ar ittstaɛdd bac ad tstalli llɛba. Ad ur tettut ad lḥajt yaḍni, tkcmt setting, ad tstallit lbarnamj ad, install Visual C++. Idan ɣik ur ibda lprogram ixdm, ɣik ad bayn gis lḥsab. So, ki ma ra tskrt ɣila, ma ra tskrt akudan huwa annak ra tqqnt, ra tskrt, tadrt i lɛalama, yak? Tackit s sṭḥ lmaktab, tackit s lbiru, ad gis taft ddusya-ad. Ddusya-ad lli mu nskr فك الضغط, trat taft ɣid, tadrt-as ɣid. Ṣafi, ad taft lparti-ad, kcm sis, wan sis tkcmt, rad ak-d-iffɣ wa. Idan mn bɛd rad tact s setting daɣ, tadrt i force check. Nit OK. Ɛad lweqt nna tudrt i force check, yallah ra ibdu aɣ itcharji lleɛba, ɣir itsugid ɣir preparing to download, ɣir ra itstɛad bac icharji. Lweqt nna ktbn preparing to download ɣid ixṣṣa as istqlt, acku ra ittiẓay cwiya. Idan lweqt nna ktbn ɣilad 0.37 mégabyte. Tsnt is ibda ɣilad ra itcharjay. Acku xta tga ṣṣurɛa n l'internet nnek. Ɣilad ra itcharjay ɣid. U mn 1 ar 100. Ṣafi, lweqt nna iqada, ra nit tadrt akud a n-istar. Ɣilad tsuggam ɣilad tlkm 90. Nqrb nit as nkcm as njrb. Ɣilad tsuggam ɣilad tlkm 100%, ṣafi tkmml. Lweqt nna tkmml ɣilad ktbn ɣid ready, zeɛma mustaɛid, yeɛni lleɛba ṣafi tkmml. Idan dac is ɣid ra gis nktb ɣilad ntjjl ɣ site ɣid. Idan ɣid ra gis trat ssmiya n lḥisab nnek, maci lbarid iliktṛuni, ssmiya n lḥisab, ta lli nskr ɣ lmawqiɛ. Nskr nit lmot de passe, nadr i login. Idan ad ukan tadrt, ad ak d-ibayn, zund ɣid, nql yan imik. Ad ukan tkcmt, nadr i start, ad ak tbayn lparti ad, idan nican ad tadrt i accepter. Xta ad is nql yan imik. Mn bɛd ra tkcm, nra nit nkcm s lleɛba ɣilad, rad ak tffuɣ tad start, quit, setting. Tillula bac ad tbdu, ttanya bac ad tffuɣ, tis kraḍt tga ti liɛdadat. Ra nadr i xta lli gguran bac ad nkcm s liɛdadat. Ra nadr f performance setting bac ad nsgadd lgrafik n lleɛba bac ad aɣ tifsus. Ɣid ra txtart mn nnuɛ liɛdadat, is trit medium zeɛma iɛdadat mutawassiṭa n lgrafik, niɣ d munxafiḍa. Ar tadrt i low bac ad tskrt munxafiḍa. Ɣid ula nttan ɣ uzdar skr gis very low, acku illa darnɣ ɣid low, illa ɣid very low. Ad, bac ad darnɣ tifsus. Nggwiz nit s uzdar nadr i apply, tumma confirm. Ɣilad ra nadr i start bac ad nbdu lleɛba. Idan ra nkcm ɣida, rad ak tffuɣ lparti ad, rad ak inna ktb yat ssmiya lli ur tufit ad sul tsbadlt mn bɛd. Yeɛni xtar ɣid kra n ssmiya, ad tg zund kra n ism ɛaili. Rad ak tffuɣ la liste ad, xtar inna lli txtart, maci muckil, bḥal bḥal akk ul igan. Ad ukan txtart inna txtart ɣid, tadrt i enter, bac ad tkcmt ɣi. Idan ɣid bac ad nɛdl ccxṣiya, nɣ ad tskrt double clic f iggi n ɣi. Bac ad ak tffuɣ xta, tskrt nit parti aya. Idan ɣid ad txtart ɣilad yan zɣ tmanya ttaxaṣṣuṣat lli darnɣ illan ɣid. Fad ad ukan flas cliquer, ar nit tɛdl. Ad wan tɛdlt cxṣ nna kiɣ t tɛdlt, ad art creation complete ɣi. Ra nktb ssmya n ccxṣiya nɣ ɣid, nskr nit akud complete. Nadr nit i lparti aya. Ad aɣ tffuɣ ccxṣiya nɣ ɣid, dar nadr i entrée bac ad nkcm. نضغط على allow. نضغط على داخل وهناك نخفض إعدادات الجرافيك. ثم next. Idan ɣikad as ibddu lxir ad nẓr lgrafik mani k iga, ɣ naf awnni ixṣṣa lgrafik ijhd acku llɛba ad lgrafik nns ijhd bahra. Iga top, d ḥtta lmumayyizat lli gis illan, ya salam ad gant, acku illa gis ḥtta llaɛib iẓḍar imriḍ, ttijara, lḥurub, figgi waman, figgi n ṭṭiyarat, akal, d wakal, gis ḥtta icnba, lkuhuf, tbnnat tigumma, ar tsmunat, tskart imddukkal, tahlt, gis taqriban kulci, kulci illa ɣ llɛba ad, kulci. Zund lḥayat n ṣṣaḥ ra tɛict ɣ llɛba ad. Idan akken ad tbdit llawel, ar tbddut ɣika bṭabiɛat lḥal, ar tqllabt willi rad ag f lmuhimma, ɣikli tsuggit lgrafik, ya salam. Ad nẓr ad ɣad kullu mani k iga, lqawaim n llɛba mani k tga. Uca xir ad rad sul tɛlmt lxariṭa, lxariṭa n llɛba. Lxariṭa nttat mani k tga. Ucku nttat ar kullu tḥbbu, walakin lblaṣt nna s tftit, fad ad ak tbayn lxariṭa. Yaɛni kulci lblaṣt ad ɣir lli tḥma lxariṭa, ur ad ak tbayn ar kiɣ s tftit, ar kiɣ tkkit. Ka rad ak tbayn. Gis ḥtta lɛalam yusɛan bzzaf, bzzaf, bzzaf. Yaɛni ki ɣir illa ma itlɛabn wahli cchur, iɣ akk ur nna sanawat, ur ta llan kra n lblaṣ ur ta ntijji ikka. Acku lɛalam n llɛba yusɛa bahra. Yusɛa kullu f lalɛab lli izrin. Dɣa ad ixta ad igan llɛba lula ɛalamiyan f alɛab n lɛalam maftuḥ d lḥayat lwaqiɛiya. Idan matalan ar ittazzal s ɣwad, ad iseqsat, aywa, is tlla kra n lmuhimma, aywa sidi, is ra daɣ a sidi tṣabt kra n lmuhimma ula walu. Yallah, ɣikad as ad isn-tjemɛat, ɣikad ar tamẓt lmuhimma. Whakada ar ttabaɛt azraq ad, ar k-ittawi direct, ar k-immal ma tskrt. Yallah. Lmuhim ɣad kulci tdri, kull lmuhimmat llula, ar ak-mmalnt manik s tḥerrakt, manik s tazzalt, ar ttabaɛt azraq ad, ttabaɛt azraq ad, ɣwad trit kra n mani yaḍni. Ɣwad llaɛib yaḍni, nɣwan ɣid lli llan ɣ tama nns ɣid. Llaɛib yaḍni. Mḥra nn-ikcm ḥaqqan ḥtta ntta maggarni nɣ acku kulci lalɛab n online ɣikli s yad lli nna, ti ar gis tmaggirt imddukkal nnek, ar disn tmunat, tɛict disn lmuɣamarat, tzrit disn bzzaf, yaɛni zund kra n lḥayat yaḍnin ɣ yan lɛalam yaḍni. Tzrit disn lḥurub. Tskrt gis imddukkal yaḍnin jdid. Is lliɣ ɣikli s nna llɛba tra kra n lPC ijhdn cwiya, acku nkki, mɛa lasaf, ur dari txdm mzyan, mra d is dari txdm mzyan, ukud skrɣ fllas lvidyuwat. Jrrbɣ-tt, walakin nkki tẓẓay dari bzzaf. Hayan ɛlac mliɣ awn ṭṭariqa manik wanna iran as ticharja gis ilɛb. Imma nkki, in ca Allah, ar kudna ad niwi kra n lgrafik ijdn. Crḥɣ awn manik ad tga ugns kullut. Acku ɣid ḥtta llaɛib ar gis itmriḍ, ar t-ittamẓ lmrḍ, iqdr ag yili rruḥ ɣ llɛba ad, iqdr ak tluḥ ssxana, ixṣṣa-k ad tctt ddwa, ix trmit ixṣṣa ad tsut aman, ix k-yaɣ laẓ ixṣṣa ad tcct, ad tsnwt ma tcttat ula zund ɣikan. Bɛḍ lmrrat ix tmaggirt kra n umddakl-nnek ula kra nni dis tga war tsut dis atay ɣ ammas ɣ llɛba ad. Wala gis wala ismck gis inna llɛba ad, ntta ad igan lula ɛalamiyan. Hey. Issul labas lliɣ nufa nkna sis nkcm s ṭṭariqa lli awn mliɣ, imma hati skrn ṭṭul d lḥram s lflus, sul mnɛn t f iɛrabn. Nnan-ak mamnuɛ ddwal lɛarabiya ad kcmn s lleɛba ad. Walakin nkni serveur xaṣ as nkcm, wala igan serveur xaṣ. Ya salam. Aṣlan serveur ad ar sis kcmn llaɛibin uggar n walli igan rrasmi. Yaɛni ɣir ad serveur ad ar gis ttilin llaɛibin uggar n rrasmi, acku hati ad tḍiyɛt lflus f lleɛba, allahumma s tlɛbt fabur. Tzrit sis lweqt-nk, tajt ar kiɣ kid daɣ, yaɣ tlɛbt daɣ gis. Hakada. Ar sis tḥiyyadt ɣir lmalal bɛda. Ẓr tamaxt, ẓr a wlidi, ẓr. Xaṭar ṣafi. شوف، شوف الحركات. واو، يا سلام. Ɣad iga ɣir imik mn bzzaf. Acku illa gis ad tɛllamt lmaharat, ar ttrinit, ar tstrinit ccxṣiyya-nk, ar tsɣt sslaḥ, lḥwayj. Ɣiklli s yad lli nna lḥurub, dɣa kulci lalɛab lli gan MMORPG ar gsnt tili lḥwayj ad kullu. Is lli maci kullu-tent. Ɣiklli s yad lli nna mn baɛḍ lalɛab online ar gsnt tafat ɣir kra lmumayyizat idrusn. Walakin xta lli iqsḥan ad ar gis tafat bzzaf lmumayyizat, zund xta ɣila. Acku bac llaɛib-nk ad imriḍ, ad t-itamẓ lmrḍ, ad t-itluḥ lmrḍ, ad t-ismagan. Lɛba ɣikad tga, ur ttut ad tskrt subscribe, like ɣ ddu lvidyu, ad rf lishtirak.